خیلی دوست دارم. منم خیلی دوست دارم. یه کاله. مرحبا. نفسستن؟ یه مسیح سن نسیسه. تو میشی یکیار؟ Yolda deve gördüm. Git git. Böyle gelenler de alıyor, böyle takıyorlar, fotoğraf çekiniyorlar. Böyle süslüyorlar. Nasılsın? İyi misin? Sen nasılsın? Ben de iyiyim, sağ ol. Geliyorum şimdi. Tamam, onu hallederiz. Bu kadar. Yok. Burası. Eşyalarımızı buraya koyalım. Sıkıştırın. Selameti. Hoşça kalın. Gel bakalım tüm yeri ya bari. Sıvarına kalın. Asacan tıra rafkin germetin şu şakoviye. Arı, elanam bağırın o var. Elanam bağırın o var. Bağırın kuvvet, rahmet de. Arı. شما دیگه نمیدونم چجوری پست میکنیم ما تو ترکیه این چدان به دیده ما اینجوری پست میکنیم چدان به دیده سلامت بشی زنده بشی سالم بشی چه خبر سلام چطوری احوال شما سلامت من بی وفا شدم من خوش نبودم چرا این رفته که یاد من نکرد یاد خودم کرد یاد گام کرد من همیشه به همسرم میگم چقدر خوب و مهربون بودم خود تو زن بودم شماره تونو نداشتم میگیرم زنگ میزنم آنش شماره هم بگر و همیشه زنگ هم بزن که من خیلی دوست دارم من هم خیلی دوست دارم یک کاله سلامت بشی خیلی دوستتون دارم ارمانم حس میکنم برادر خودمه همش تعریف شما رو تنگ شده دردانه من گفتم دردانه من نمیفهم چه زود به زود میام چی میگی؟ اسم چیه؟ تو فارسی برناز تو ترکی برناز من گفتم دردانه باید دردانه باید من میگم دردانه من میگم دردانه باید دردانه دارم که نمیاد بپیشم همه گفتن بسرم باز شماره تونو میگیرم همیشه زنگ میزنم کجا رفتی؟ اگه نین ترکیه آی دیگه رفتم این ور رفتم لبنان از اونجا عراق از اونجا ایران بازم ایران این ور اون ور خوش به حالت که خوب گشت کردی من اینجا نشستم که نشستم اصفهان هم بیاییم من چطور بیام گاب نمیتونی؟ گاب دارم گساله دارم به یکی امانت بدین چهره دارم مرد دارم چه هر وقت تو نیستین قدمتون رو چشم ای کش واسه میگخترم واسه میگخترم روش عرده هست؟ چه هم با پشتش؟ رنگینه رنگینه عرده عرد نه رنگینه چیه؟ عرده رنگینه عرده رو غنگا عرده رو غنگا گرم میکنن بعد میرزن روش اینجوری میشه این چیه؟ این کشکه کشکه گاب تدنا باکیم چکلیک می؟ چکلیه بنزیو üzerindeki helvaya benziyor değil mi? Helva tadı var. Hurmayla daha lezzetli oluyormuş. Hurmayla yiyeceğiz. Aynı helva tadı var. Bu da bir çökelek gibi tadı var. Hurma da tat veriyor. Yani tatlı yapıyor.
مثل شما ما تلخ نمیخوام. این الان توش چی داره؟ فقط قهوه؟ قهوه هم و هیلم حلم داره. بعضی ها قهوه میکنن و چیز ما آماده کردم اون سیریم گلاب هم توش میکنم گلاب هم چون یکم متفاوته دوی یا اخران تارنتن اینجا که راست بکنی باید این هل داره داخلش هل داخل بکنی کلم خیلی بکنی این خودش شستی همه چی آماده کرده خیلی خوب مرسی جان. اسمش چیه؟ کانوا. کانوا. کانوا می بافیم. زری ناگینم یعنی میدونم ببافم. حالا چشمم آب داره نمیتونم ببافم. این می بافم. خیلی زحمت کشیدین. نه زحمت نیم. محمد اون بر بنه مامان. اون بر بنه. نونه. این نون دستیه. اسمش چیه؟ نون دستی. اگه دوست داشتیم ماست باب. مرسی. سرده بود اینم نونه این مهیابه زده شده این نونه خانه اونجا بالک وار مهیابه چوک گزل اولیو بن اونجدن ده یدم این چیه؟ نونه نون گله ساردهش میگیم نه نونه روش چیز زده اصل تون زدی ها دیشو شیره؟ شیره خورم شیره خورم هم چم این هم سوپ درست کردم به به این اسم سوپ چیه؟ نمیدونم چم سوپ هویجه سوپ هویجه ممنون Bu çok lezzetli. Balık var içinde. Hı? Böyle balık turşusu gibi bir şey aslında. Hı. Bunu kurutuyorlar. Yani nasıl tam olarak hazırlıyorlar bilmiyorum. Onu sorarım. Sonra ekmeğe böyle sürüyorlar, yiyorlar. Yedin evi zahmet, mersin. Rus'tayı, Rus'tayı de hatı fahmi. Hayli mamlu, hayli zahmet keşidin. Ne zahmetin, rahatın. ما خوشحالیم شما دی پیما خیلی ممنون بو چورگو چوک لذتلی تابوک اریشته پاتاتس هاووچ باشکا بودای دا وار سانیرم چوک لذتلی بهارات اولاراک دا کارا بیبر و تارچین وار من تادینی چوک بهندیم Aha, bakın bu balıkları topluyorlar kurutuyorlar içine kişniş Samira Türkçesi kişniş. Neydi? Kişniş. Ha kişniş. Kişniş koyuyorlar. Sirke koyuyorlar, su koyuyorlar. Kurutuyorlar. Sonra bunu pudra haline getiriyorlar. Ekmeğe koyuyorlar böyle üstüne sürüyorlar. Çok lezzetli oluyor. Ben çok beğeniyorum. Bakın bakkallarda, marketlerde hazır olarak da böyle satıyorlar. Mahyabe. Sosu. Mahyave pardon. Bu balık kurutuluyor. Sonra sirke, su, kişniş karıştırılıyor. Böyle sos hazırlanıyor. Ve böyle ekmeğin üstüne döküyorlar. Çok da güzel oluyor. Baş polar doğrusu. Nunu gele salt. Gele salt ekmeği gele anlamına geliyor. Tadına gele bakalım. Tadı çok güzel. Üzerinde hurma pekmezi var.
elimizi yıkamamız için su koydular. Şöyle elimizi yıkıyoruz. Sabah böyle gelip tütsü yaktılar. Burada bu kültür çok yaygın. Kokular da çok güzel. Günaydın arkadaşlar. Dün biz Gışma Adası'na geldik. Arman'ın babaannesinin köy evinde kalıyoruz. Arman'ı hatırlıyorsunuzdur. Gışma geldiğim zaman bize rehberlik yapmıştı. Sonrasında bizi babaannesinin evine getirmişti. Tabii o ara ben çekim yapmıyordum. Babaannesi çok tatlı, çok sevecen birisi. Onu gerçekten çok seviyorum. Onu ziyarete buraya geldim. Arman da sanki benim kendi erkek kardeşim gibi gerçekten. Merhaba. Günaydın. Günaydın. Kendi erkek kardeşim gibi hissediyorum. Yani İran'da iki kişi var. İki kişiye karşı böyle hissediyorum. Onlardan bir tanesi de Arman. Şimdi Arman'ın diğer büyük annesinin evine gidiyoruz. Büyük annesi evde değil. Nereye gitmiş? Bilmiyorum. Gitme. Anne. Anne. Ekmek yapıyorlar. Başka bir ekmeği de kızartıyorlar şu an. Kahvaltı yapıyoruz. Kahvaltıda ekmek var. Bunu kızarttılar. Yoğurt var. Yoğurda hurma pekmezi döküp yiyorlar. Yumurta var. Peynir var. Nohut var. Ve sütlü çay var. Sütlü çay burada çok lezzetli. İçinde zencefil, tarçın, kakule var, çay var, süt var. Çok iyi. Kokusu da öyle. Hastane başı. İnara berayı şalvarhayı kolah betuni درست میکنیم. Bale bale bale. Berayı kolah betuni درست میکنیم. برای عروسی آرمان انشاءالله آرمان که دختر ترکیهی میخواد نمیخواد چی میگیدیم باباش نمیوهن نمیذارد ماماش نمیذارد خودش میخواد بگم چرا برندن شهرستان میدن نه تو چه فکر میکنی به این موضوع رازیشو میکنیم به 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 Şimdi tom işi yapıyor. Bu ekmeğin adına tom işi diyorlar. Ekmek piştikten sonra üzerine bakın mahyave sürüyor. Bu mahyave o balık sosu. Bir tane daha var. İsmin çibut? Surawah. Surawah. Bu bir balık sosu ama Hürmüz Adası'nın kırmızı toprağı var bunda. Bunun kokusu çok ağır. Hmm.
şu an ikisini karıştırarak sürüyor. Normalde ayrı ayrı sürüyorlar. این روغنه؟ روغن گاب گاب محلی روغن محلی گاب Arman'ın anneannesinin evine geldik. Selam. Selam. سردتونه؟ سردم بنا من چیکار کنم؟ خون نداریم. آخه. کیا رفتی؟ به هده رفتی؟ به بکارم. بگو باشم. اسمش محمده. محمد. با بزرگ پدر مادرم یعنی. مشتا داره ماهی گیری میکنه. الان صبح هم رفته ماهی گرفتی؟ چه داری سلطه؟ گاریس. Dedesi balıkçı, balık getirmiş, balık tutmuş. Garis. İsmeşçi? Garis. Garis. Geçer gitti. Hem Garis. Por bereket başı. Hemen yakışıyor. Dediği bölgede emarat hayli. İnce buluyorlarmış. Bu da bir mere takriben dedi ki Emirli Katar tarafında da dolu varmış. Katar tarafında da. Bu taraftaki inciler çok güzel oluyor. Bu da taraftaki. İngilizcem beladen var ne şöyle. Ne. Arabi beladen. İngilizce beladen de çize bunu beladen. Ama kordan. Ama hem çiz dolu. Kaptan şöyle. Hemen şöyle. Kaptan kaçtı şöyle. Alan. Maşallah. Bir. Kesin bavar mı kanı? Kışın bölgesi çok sıcak oluyor. Yani hafif bir soğuk olsa buranın halkı sıcağa alıştığı için çabuk üşüyorlar. Ve şu an buranın halkı donuyor. Burası soğuk şu an. Yani böyle sanki sonbahar başı gibi oldu. Normalde böyle soğuk olmuyormuş. Genel olarak da bu yıl İran bayağı bir soğudu. Kar yağmayan yerlere kar yağdı. Herkes şu an mesela çok şaşkın. İran böyle bir soğuk görmedi diye. Ne adını bağı pazar? Evinden yedi. Merhaba. Selamun. Elif. Fiilen kodafız. Fiilen kodafız. Kara mı kıyım? İskeleye geldik. Sandala. Şön dedi ve taşın aksa. Selam. Selam. Şastana başın. Kızarış artış. Tekneler denizin kıyısında değil ortasında. Bunun sebebi ise hırsızlık olayları oluyor. Bunun önüne geçmek için tekneleri böyle denizin ortasına koyuyorlar. Bağlıyorlar tabi, ipler var bakın. Burada medcezir oluyor. Bakın su hareketli şu an. Şu an cezir halinde, yani su en alçak seviyede. Birazdan gelip tekneleri tamir edecekler. 6 saat med, 6 saatte cezir oluyor. Hoş geldin. Hoş bulduk. Arman köylerine ikametgah yaptırıyor. İkametgah İran'da böyle yöresel olan kalınacak yerler aslında.
otel gibi düşünün. Titu koca rapti diye geçen. Selam. Dolar geldi dışarı, bir dolar geldi rad girer. Göftan belki. Tamamen oranın yöresine göre, yani o kültürü yaşayacağınız bir yer oluyor aslında ikametgahlar. Az kalmış, bitiyormuş. Eğer bu taraflara gelirseniz burada kalabilirsiniz. Bir odasını da hicle yapacakmış. Hicle buranın kültüründe, birisi evlendiği zaman gelin odası böyle süsleniyor. Ama çok güzel süsleniyor. Ona hicle diyorlar ve birkaç gün o oda o süslü şekilde kalıyor. Yani böyle bir oda hazırlayacakmış. Bu çok güzel bence. Bittiği zaman da gelirim, size de çekerim mutlaka. Burada da düğün olursa beni çağırın dedim. Buranın düğünleri çok farklı. Çok farklı kültürleri var. Onları da size çekmeye çalışırım. Yani ben İran'ın bütün bölgelerinde farklı düğünler olduğunu biliyorum. Videolarını görüyorum ve haber salıyorum işte. Küresel düğün olursa beni de çağırın diyorum. Tabii video çekimi için biraz izin konusu sıkıntılı oluyor. Çünkü kişi sayısı çok fazla. Birisi diyor ki ben çıkmayayım, birisi diyor sorun değil. Birisi diyor ben çıkmayayım, öyle öyle. Bayağı sıkıntı yaşanıyor. O yüzden şu ana kadar size sadece Türkmen düğününden video çekebildim. Ama ben bir sürü düğüne gittim. Çekim yapmak sıkıntılı. Yani izin alabildiğim düğünlerden sizlere de çekmeyi düşünüyorum. Baraja geldik. Önceden bu setleri çamur ve tezekle yapıyorlarmış ve betondan daha muhkem oluyormuş. Mesela betonun ömrü 10 yılsa onun ömrü 50 yıl oluyormuş. Burada dolu tilki var. İnsanlardan kaçmıyorlar. Aa, orada da var. Dolu. Dolu. Kediden daha çok tilki var. Bir tane tilki de orada gidiyor. Gelin aşkım. Köy ayaklarımızın altında biz bu köyde kalıyoruz. Guran adı. Bakın bu karidesli. Kahve. Tadına bakacağım şimdi. Bir tadına bakalım. Tadı güzel. Bina mali İran he? Ne, harici. Meygu ve işte. Meygu. Samira? Teşekkür ederim. Rica ederim. Arap Emirliği'ne ait. Burada bu tarz farklı şeyler çok fazla. Çünkü burası ada, ticaret bölgesiydi ve şu anda da öyle. O yüzden çok fazla yabancı değişik ürünler geliyor. Buraya Texas Caddesi diyorlar. Çok fazla buraya çekim yapmaya geliyorlar. Karşıda da bakın, fotoğraf çekiniyorlar. Fotoğraflar çok güzel çıkıyor burada.
Yolda deve gördük. Git git. Gitti. Daxili maşını. Heçiniz buru buru. Ah, in bisküvit içiniz mi xas? Çinə yavrum. Əzinə nə mi xala? Nə qovu xala? Dəstəm onu qaz mı görür? Burası Kaşım'da bir köy marketi. Selam. Köy marketi. Markete bakar mısınız? Neler var neler. Burası ticaret bölgesi olduğu için etraftaki körfez ülkelerinden böyle ürün getiriyorlar. Bazıları kaçak yolla, bazıları da normal yolla getiriyorlar. Her şey var. Tarafta da böyle kozmetik ürünleri, parfümler var. İran'ın diğer bölgelerine göre de buradaki fiyatlar daha uygun. Hatta İran'ın her yerinde de bunlar yok. Bu ürünleri bulamıyorsunuz. Çünkü İran'da ambargo var, her ürünü bulamazsınız. Böyle çok lüks marketlerde öyle getiriyorlar, satıyorlar ve daha pahalıya. Marim der. Beyin çi migen? Beyin migen gıtre. Gıtre. Arabi migen gıtre. Kullan sünneti mun tarzı lavas çüşüdürüm. İnjuriye kolay. این مال 20 سال پیشه هنوز خراب نشده. نگاه کن دونه دونه گره میخوره اینا. دونه دونه. هر کدوم از این روسری تقریبا 7 ماه 8 ماه طول میکشه تا آماده بشه. چه دونه چند میشه؟ قدیما مثلا برای عیوسا میخردن از اینا. چه دونه چند؟ الان دیگه از اینا نمیخره. الان دیگه نه مثلا خیلی رسمای قدیمی مثلا کم کم داره از بین میره. اینا دونه دونه ریسری داره کار. میتونیم باهاش عکس بگیریم، بذارین رو شرط عکس بگیریم. اینا هیچ وقت خراب نمیشه. اصلا دست بافته. خیلی خوبه. Bu başörtülerini önceden gelinlerine alıyorlarmış. Gelinler takıyormuş. Ama işlemi çok zor olduğu için şu an pek yapılmıyor. Bu da burka. Taktım size göstermek için. Böyle süslüyorlar burkaları. Tabii eski burkalar böyle süslü değil. Tek renk oluyor. Normalde böyle yağ yeşili gibi ama sonra kullana kullana siyah dönüşüyor. Ama burada böyle burkaları satıyorlar. Bu burkaları böyle gelenler de alıyor. Böyle takıyorlar, fotoğraf çekiniyorlar. Şu kıyafetli böyle baba gibi kıyafetler giyiyorlar. Arman'ın annesinin evine öğle yemeğine geldik. Bizi öğle yemeğine davet ettiler. Evet, burası misafir odası. Samira İsfahan'a döndü. Şu an ben tekim. Samira'nın Türkiye'den misafirleri var. Dönmesi gerekiyordu. Sonradan tekrar görüşeceğiz onunla. Ama şimdilik burada ben tekim. Birkaç gün kışım adasında kalacağım. Merci. Hayli zahmet keşidin. Evet, karides. Bu tavuk herhalde. Ama bu karides. Burada karides çok topluyorlar. Çok karides tüketiyorlar. Karidesleri de çok lezzetli oluyor ve güzel de yapıyorlar. Bu yemeğin adı havariymiş. Ton balığıyla yapılıyor. Tadına bakıp size de söyleyeceğim. Sofraya hurma ve turşu da koydular. Genelde bu bölgelerde hurma tüketiyorlar. Eğer yemeğin mizacı soğuksa onun mutedil hali hurmayla getiriyorlar. Şimdi şu yemeğin tadına bakıyorum. Mm-hmm.
çok yoğun bir karanfil tadı var. Hint yemeği var ya, biryan. Biryani miydi, biryan mıydı, neydi? Onun tadına benziyor pilavı. Ama tabii o tavukla yapılıyor. Sanırım etle de yapılıyor. Bunda balık var. Bu yemeği etle de yapıyorlarmış. Buranın birçok kültürü ve yemeği Hintlilere benziyor. Sebebi ise buranın ticaret bölgesi olması. Yani önceden çok fazla ticaret olduğu için kültür karışması yaşanmış. Bir hafta önce köyde düğün varmış ve size Hicle'den bahsetmiştim ya, gelin odası. Onu görmek için onların evine geldim. Şimdi size de göstereceğim. Bakın. Böyle süslüyorlar. Aynalı. Bu odaya Hicle deniyor. Böyle 10 gün, 15 gün bu oda böyle kalıyor. Gelinle damat 3 gün bu odadan dışarı çıkmıyorlar. Heyli memnun, zahmet keşidi. Ember. Hoh var demişim. Hoh. Hoh'un ne olduğunu bilmiyorum. Tadına bakmam lazım. Kendi dillerinde diye olabilirler. Şeftali yandırıyor. Evet, bu şeftali hoş yapın. Düğün hediyesi. Bu da ruş. Şimdi başka bir eve gidiyoruz. Onlarda da Hicle varmış. Bir ay önce düğün yapmışlar. Onu da size göstereceğim. İkinci Hicle odası. Bu da bu şekilde. Buradaki çıkartmak istemiyormuş. O yüzden böyle tüllerden yapmış. Bir ay olmuş evleneli. Böyle bir oda. Tütsülük. Çok fazla tütsü yakıyorlar. Burası çok yoğun tütsü kokuyor şu an. Evet, yine bir kahve içeceğiz. Merci. Çocuk kahveyi döktü. Sorun değil. Kahve dökülmesi zenginlik anlamına geliyor diyorlar. İkinci odaya bakın, nasıl ışığı var. Gelinin çeyizlerini gösteriyorlar. Bakın. Bu şalvarlardan koyuyorlar. Bunları işliyorlar. Kulah beton ediyorlar buna. Kıza da bayağı bir şalvar koymuşlar. Bunların işlemeleri çok zor ve çok pahalı bunlar. Bu var 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bu da 8. الان گرون ترش کدامشه؟ همش امی همش گرونه؟ کدامش سخت داره درست کردنش؟ این تخمین اتمیشتم این زورو بو این قیمتش چنده یه دونش کلن؟ این شلوارا یه میلیون و پونسد 1500 میلیون تومن میشه تانیسی بودا چوک بالونه
Bu da kana gecesi elbisesi. Bakın bunu elle işlemişler. Bayağı da ağır. Kına gecesinde de yeşil giyiyorlar. Elbisesi de güzelmiş. Bunların hepsi işleme. Buranın kadınları da çok süslü.